Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Ныридӕгӕн 44 хъармгӕнӕн пунктӕй 25 цӕттӕ сты. 105 куыстуатӕй та 86. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы хъармгӕнӕн хызӕгтӕй. Неведомскийы номыл уынджы фарӕстӕм хӕдзары цы куыстуат ис, уым раивтой хӕтӕлтӕ, сбӕрӕг кодтой донцъирӕнты куыст. Сӕ техникон уавӕр разынд хорз. Къостайы проспекты 225 хӕдзары хъармгӕнӕн та ӕххӕссы 40 бирӕфатерон цӕрӕнуатыл. Ифтонг у фӕсарӕйнаг гӕрзтӕй. Фарон ам къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ уыд, фӕлӕ дзы профилактикон мадзӕлттӕ уӕддӕр скодтой. Автоматикон системӕйы куыстмӕ цӕстдард цӕуы ӕппыныдзух. Доваторы уынджы 67 хӕдзары куыстуаты та ивынц ӕртӕ дон тӕвдгӕнӕн гарз ӕмӕ 200 метры хӕтӕл. Фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ ма баззад дыууӕ мӕйы, уыцы рӕстӕгмӕ ӕппӕт куыстытӕ бакӕндзысты. Горӕты хъармгӕнӕнты фылдӕрӕн сӕ куыст раивтой автоматикон хуызмӕ. Ныртӕккӕ ахсджиагдӕр у, горӕтмӕ дӕрддзӕф чи сты, уыцы фӕзуӕттӕм базилын. Транспортной развязки нету, тяжело добраться операторам. Вот их мы поставили в первую очередь. Постараемся в ближайшее время тоже сделать автоматические котлы. То есть есть у нас, допустим, школа Болта, очень тяжело добраться и на ревизию и так далее. Есть поселок Южный, есть Заводской и так далее. То есть вот их мы поставили в приоритет, чтобы сделать автоматические котельные.